Praise you, Lord God Almighty. Haa^le^lu^yaa. Weic zuqc mbuo ceng oc, ih hnoi hnangv naaic mbuo longc hnyouv nyei baaux nzung lorz ninh ceng ninh nyei. Ih hnoi daaih naaic daaih mengh, ceng mengh nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie oix baaix ceng meih ganh hnangv nyei baac, weic meih buangh ceng jangx. Haa^le^lu^yaa, Ziouv, ih hnoi yie mbuo daaih naaiv yietc zungv dongh hnyouv dongh lengc nyei lorngx meih, Zaangc Diex, cuotv daaih, njiec daaih, yie cuotv daaih, yiem yie mbuo longx, yie mbuo siev duqv meih, duqv haiz meih nyei qiex, haiz meih nyei qaqv yiem yie mbuo nyei maengc oc, Ziouv aac. Haa^le^lu^yaa. Mbuo gorngv Cing-Nzengc Singx Lingh se dongh tengx mbuo wuov dauh. Weic zuqc maaih ziex nyungc naaic, mbuo ganh mbuo mv haih zieqv mv duqv. Maaih deix mbuo zieqv duqv, mbuo yaac mv haih zoux. Mbuo oix zoux mv baac zoux mv duqv oc. Ninh nor mbuo zuqc bangc Cing-Nzengc Singx Lingh ninh tengx mbuo. Liuz mv daan ninh tengx mbuo, bun mbuo henv haih zoux duqv dongh Yesu heuc mbuo zoux nyei hnangv. Mv baac ninh yaac njaaux mbuo, bun mbuo jangx duqv gorngv Yesu nyei waac, Yesu duqv gorngv daaih hnangv haaix nor lo haaix oc. Naaiv se gorngv taux lengc jeiv nyei dongh wuov liemh zeih jiepv sic nyei ziangh hoc, buangh zuqc sic nyei ziangh hoc wuov. Maaih camv haic mbuo liemh zeih yietv buangh zuqc sic, buangh zuqc jiepv sic nyei ziangh hoc, mbuo ziouc la'kuqv Tin-Hungh nyei waac nzengc nyei zeiv hnangv. Maaih camv haic mbuo la'kuqv mi'aqv oc. Gorngv hnangv dongh mv zeiz mv maaih sic ziouc jangx duqv nyei, mv baac yietv maaih sic ziouc liemh zeih nor ziouc jangx duqv hnangv nor. Liuz mbuo zuqc bangc taux Cing-Nzengc Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo haih jangx duqv hnangv nor. Weic zuqc yiem yie doqc Ging-Sou daaih taux ih zanc, Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou nziex doqc duqv 20 nzuonx nyei bei, Loz-Ngaengc Waac Ging-Sou nziex doqc duqv biaa nzuonx nyei dorngx bei. Liuz yie yiem samx daaih mangc daaih taux ih zanc naaiv, maaih ziex kang ziex kang nyei Ging-Sou, ziex diuc gouv nyei Ging-Sou, Ging-Sou nyei gouv gorngv bun mbuo zieqv duqv naaic, liuz mienh haaix dauh haih duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv njiec daaih bieqc ninh mbuo maengc, tengx ninh mbuo zoux bun peix fuc nyei sic cuotv naaic, ninh mbuo oix zuqc, mbuo mienh waac hnangv gorngv, haiz gengh maiv lamh kaux dorngx aqv, liuz yietv buatc naaiv dongh naaiv aqv, hnangv hnoi baac yie zuqc duqv nyungc hnyouv aqv. Aamen. Dongh nyungc mienh, dongh nyungc hnyouv naaiv cingx daaih haih duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv bieqc ninh mbuo maengc, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv bieqc ninh maengc daaih tiuv ninh mbuo oc. Yiem loz-hnoi mbuo mangc Loz-Ngaengc Waac Ging-Sou ziex kang nyei maaih hnangv naaic, Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou yaac maaih ziex kang nyei. Naaiv jiex gorngv janx waac wuov lengc jeiv nyei maaih buo kang, maaih dauh wuov kang maaih laanh sieqv dorn nor, wuov benx hlutv nyei baengc daaih 12 hnyangx nor oc. Jiez gorn benx hlutv nyei baengc aeqv, wuov ndie lo haaix nyungc yaac nzengc, wuov ndie-sai mingh lorz nzengc yaac mv haih duqv, zinh nyaanh zaaux nzengc yaac mv haih duqv longx. Liuz zuqc naaiv haiz gorngv Yesu daaih nor, liuz yie hnamv daaih wuov ninh haiz jiex mienh gorngv jiex nyei weic zuqc dongh norm ziangh hoc naaic sieqv dorn mbuo kuv doqc sou. Mv baac ninh haiz jiex mienh gorngv jiex nyei gorngv, O, njoux Ziouv nyei la'juoqv naaic maaih zorc baengc qaqv nyei nyungc wuov. Ninh haiz jiex nyei oc. Liuz nor cingx daaih, wuov ninh mbuo, ninh haiz gorngv Yesu jiex jauv daaih bung ndau nor, liuz ninh cingx daaih ndongc haaix nyei mau yaac jiez sin daaih borngz jienv mingh taux Yesu wuov mingh, weic zuqc dongh norm hnoi naaic, Yesu jiex jauv norm hnoi naaic, maaih ziangh cin mienh nyei huing gormx Yesu daaih bengx jienv bengx jienv mingh lorz, oix buatc oix mangc nyungc wuov, oix haiz oix duqv buov oix duqv maan nyungc wuov. Ninh aeqv, hlutv duqv 12 hnyangx, mbuo hnamv daaih corc zengv mau aeqv oc. Nduov naaic nyei, lauh naaic kouv naaic corc maiv qaqv, mv baac nduov daan naaic hnangv, dongh norm ziangh hoc diuh lungh ndiev naaic, ei ninh mbuo nyei sienx fim naaic, sieqv dorn benx nduov cin-njiec nyei ziangh hoc naaic, maiv leiz maan zuqc jangc dorn, maiv leiz muoqv zuqc hnyouv zueiz zuqc ei ninh gorngv ei nduov maaih uix mi'aqv, mingh nzaaux mingh nduov saaux uix la'haaix. Wuov ziex mienh, mienh maaih uix mienh zuqc dorh mingh nzaaux liuz zuqc yiem ga'nyiec zinc fingx lo haaix hnangv nor nyei wuov. Liuz mv daan naaic hnangv, se gorngv hnangv mingh wuov zuqc sai mienh nor, ninh nzaaux la'bieiv zong daic aqv hnangv nor nyei. Liuz Yesu naaic funx gorngv benx yietc dauh sai mienh fai fin-saeng orqc. Liuz wuov liuz ninh, mienh camv gorx ndongc wuov mv baac ninh daaih borngz jienv mingh weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv dongh naaiv aqv. Nyei baengc duqv longx ih hnoi aqv. Yiem Yesu nyei lui-juoqv naaiv dongh naaiv, yie zuqc mingh taux wuov yie zuqc duqv patv, fai yie duqv patv naaiv ziouc, yie ziouc duqv longx wuov zanc aqv nyungc wuov. Weic zuqc ninh yaac duqv haiz jiez gorn Yesu zorc jiex camv dauh aqv nyungc. Weic zuqc naaiv zeiz yiem jiez gorn naaiv yiem ndaangc mbu'ndongx nyei dorngx oc. Ndaangc mbu'ndongx Ging-Sou nyei dorngx. Liuz nor ninh cingx daaih hnangv nor yaac borngz jienv mingh taux wuov liuz, ninh yietv patv Yesu nyei lui-juoqv, Yesu ziouc liemh zeih haiz qaqv yiem ninh sin cuotv. Ninh ziouc guinh mangc naaiv mangc wuov nyei, haaix dauh maan yie nor, ninh sai-gorx gorngv, Sai-Diex, leiz se Sai-Diex meih mv nzang baac mienh naaiv camv meih gorngv, meih gorngv haaix dauh maan meih nyungc sic wuov. Mienh borngz jienv borngz jienv mingh, liuz wuov zoux jienv zoux jienv mingh lo haaix oc. Liuz nor, mv baac wuov deix naaic ninh mbuo mingh naaic ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv dauh sieqv dorn hnangv. Ninh hnyouv naaic oix haiz Yesu zunh doz, oix duqv nyanc wuov free lai-hnaangx lo haaix, oix duqv mangc gaax Yesu zoux nyungc gong lo haaix hnangv nor, zoux nyungc sic lo haaix hnangv nor hnangv. Ninh hnyouv naaic ninh mbuo mv mangc gorngv yie oix zuqc duqv. Liuz nor, mv dauh sieqv dorn naaiv ninh daaih jaa-ndaangc mingh naaic, ninh daaih, Ging-Sou gorngv ninh nzamc jienv mingh, ziangh diuh jauv nzamc jienv mingh gorngv, da'faanh yie duqv muoqv ninh lui-juoqv ziouc longx aqv, fai yie duqv muoqv ninh lui-juoqv ziouc longx aqv. Hnangv nor gorngv ziex nzunc ziex nzunc nyei oc. Naaiv bun cing mbuo hiuv duqv gorngv, ninh sienx gorngv naaic, mv maaih taux dongh gorngv haih benx diuh fai ni, benx duqv ni wuov nyungc hnyouv mv maaih aqv nyungc wuov. Gengh maaih nzunc diuh gorngv duqv hnangv, hiuv duqv ziangx gorngv dongh naaiv haih zaic jaax hnoi oc. Haaix dauh gorngv mbuox mbuo haaix nyungc yie naaic henv dingc, yie nyanc liuz baengc ziouc liemh zeih longx nor, mbuo nyei hnyouv naaic mingh wuov nzunc nyei. Mbuo hnyouv mingh wuov nzunc nyei, gunv yiem haaix ndongc haaix go yaac zuqc duqv, zuqc maaiz ndongc haaix jaax yaac zuqc duqv. Mv dauh sieqv dorn naaic sieqv liuz ninh zieqv duqv Yesu naaic hnangv nor mi'aqv, benx norm ndie mi'aqv nyungc wuov. Liuz ninh cingx daaih nduov hnyouv, ninh cingx daaih nduov hnangv hnyouv sie hnangv jaa nqaang duqv nyanc haih daic, duqv hopv haih daic nyei nyungc sic wuov. Liuz ninh cingx daaih daaih ninh yaac laengz aqv. Mienh longc la'bieiv zong ninh yaac baac, da'faanh ninh duqv maan liuz ninh longx aqv, gorngv ninh duqv maan hnangv nor ninh yaac daic aqv. Orqc, ninh nduov bungx duqv laangc nyei mingh, yietv patv hnangv ziouc longx mi'aqv. Liuz dauh sieqv dorn, dauh sieqv nziex 40 hnyangx nyei sieqv benx bun ninh daic, mv naaic duqv mienv cuotv. Liuz nduov zunc jienv ninh bun dorh, se dorh ninh sieqv buonc jienv wuov biauv gen fai ndoh jienv nyungc sic, mv baac ninh mv gorngv taux gorngv ndoh fai wuov lorz baac yiem wuov biauv liuz bun ninh mingh, liuz naaic ndoh. Liuz ninh maa daaih gan jienv Yesu mingh, caux jienv ninh sai-gorx mbuo jiex naaiv jiex wuov, jiex naaiv jiex wuov nyei. Liuz zoux gorngv ninh sai-gorx mbuo gorngv mbuox ninh, mbuox Yesu, zunc ninh biaux guai maah! Ninh gan jienv mbuo daaih yaac wuov gorngv nyungc sic wuov, ninh liuz zungv zeiz dongh mbuo fingx mienh hnangv nor nyei. Mv baac nduov ninh mv biaux orqc. Liuz setv mueiz ninh taux Yesu, Yesu naaic gaax ninh, gorngv mbuox ninh gorngv, meih hiuv nyei, nduov dorh fu'jueiv nyei lai-hnaangx bun juv nyanc horpc maah? Yesu heuc ninh zoux juv aqv. Mbuo yiem naaiv mienh oc, se gorngv hnangv daaih heuc mbuo zoux juv nor, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix qiemx zuqc, mv baac mbuo mingh taux wuov ninh heuc gorngv joux waac mbuo, gorngv doqc mbuo gorngv joux waac hnangv nor, maaih naaic juv nyungc, mbuo ziouc mbuoqc duqv duqv, gengh mbuoqc duqv liuz, mbuo yaac baaix maiv longx nyungc sic wuov, meih naaic benx haaix dauh, daaih zuqc heuc zoux juv nyungc sic oc. Mbuo maaih camv nyei hnangv nor, mbuo ziouc nduov ziangx duqv mv baac ninh corc mingh taux wuov mbuox Yesu, O, Ziouv aah! Gunv gorngv juv mv baac nzaaux ga'ndiev, nduov dieh ndiev nyei hnangv meih ndortv nyanc, nzaaux Ziouv nyei dieh ndiev nyei hnangv meih ndortv nyanc nyei nor, hnangv nor nyei wuov. Eix leiz bun Yesu zieqv gorngv, O, meih nyei sienx fim naaic gengh longx dingc aqv. Meih sienx gorngv mv daan duqv diqv dien hnangv, dongh wuov ndortv mingh guangc njiec ga'ndiev ndaauv mienh mv longc wuov deix wuov, mv baac meih yietv duqv naaic liuz duqv longx nor nyungc sic wuov. Ninh ziouc gengh sienx liuz, hnangv nor gorngv liuz, Yesu gorngv, Meih dauh dorc weic laanh meih hnangv nor gorngv liuz, meih sieqv longx mi'aqv, meih ziouc gengh longx mi'aqv. Maaih kang maaih dauh, nduov, maaih dauh jangc dorn nor, m'zing mbuov, m'zing maengh, heuc Mbaa^ti^me, Miev nyei dorn, Mbaa, nduov, ninh nyei waac gorngv se haaix dauh dauh nyei dorn nyungc sic, haaix dauh dauh dorn. Liuz, Termie, dauh nyei die Termie, Mbaa^ti^me. Nduov, Mv dauh naaiv m'zing maengh oc, liuz mienh m'ziex ndorm mienh gaeng ninh zueiz jienv jauv-hei tov nyaanh. Liuz hnoi ninh haiz gorngv Yesu jiex jauv nor, liuz ninh ziouc heuc, Yesu aah! Ndaawitv nyei Dorn aah! Korv-lienh yie maah! Liuz zoux gorn nyei sai-gorx mbuo heuc ninh, mbuo naaic dauh ndo baan mienh oc, duqv kouv sekv-sekv wuov, ninh jaaix nauc gauh mbui deix. Ninh gorngv, Yesu aah! Ndaawitv nyei Dorn aah! Korv-lienh yie maah! Korv-lienh yie oc! Sic wuov. Liuz ziouc wuov Yesu naaic gaax ninh, Oix yie haaix nor zoux? Ninh gorngv, Yie oix buatc. Yesu naaic gaax, Meih sienx gorngv yie haih zoux maiv longx aqv? Nqa'haav ninh nyei hnyouv naaic gengh sienx dingc gorngv Yesu maan ninh ziouc longx, Yesu yiem maan ninh m'zing ziouc gengh m'zing longx daaih naaic duqv buatc. Aamen. Hnangv naaic mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Yiem naaiv mienh maaih ziex nyungc mbuo qiemx zuqc, maaih ziex nyungc mbuo zuqc zoux, ninh heuc mbuo zoux nyei mbuo mv haih zoux mv duqv. Mbuo qiemx zuqc nyei mbuo mv noic duqv cuotv. Weic hnyouv, weic zuqc mbuo hnyouv siev gaux, mbuo njang ndaatv gaux. Mbuo duqv se longx, mv duqv yie mingh lorz ndie nyanc. Duqv se longx, mv duqv yie mingh ganh zoux diuh nyungc. Yie ganh maaih yie ganh nyei za'eix nyei fai nyungc daaih. Mbuo nyei hnyouv naaiv hnangv nor hnamv liuz mbuo cingx daaih mv haih baeng cuotv Tin-Hungh nyei qaqv bieqc mbuo nyei maengc, baeng cuotv Tin-Hungh nyei qaqv bieqc mbuo nyei sin zaangc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun nzengc mbuo mi'aqv. Yietc zungv zorc baengc qaqv mbuo yaac duqv nzengc mi'aqv. Nyungc-nyungc yiem nzoih mbuo mi'aqv, gorngv mbuo mv nangc duqv cuotv, zorqv cuotv daaih longc. Eix se hnangv mbuo maaih yietc nyungc ndau, mbuo nyei ndau naaic ga'ndiev naaic jiem, biopv jienv buangv nzengc mv baac mbuo longc mbuox mingh wen haih wen cuotv. Mbuo mv mingh lorz เครื่องจักร ninh mbuo nyei wuov domh tractor, excavator lo haaix daaih wen nyungc sic wuov. Mbuo longc mbuo faav faav, naaiv ndo haic duqv baac. Mbuo cingx daaih cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo zuqc mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc duqv, mbuo nyei hnyouv zuqc sie, mbuo nyei hnyouv zuqc jaang nqaatv, mbuo za'gengh oix duqv. Liuz nor, ndo wuov, mbuo ziouc haih baeng duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo oc. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh ndo wuov hnamv mbuo camv haic. Ninh oix bun nyungc-nyungc mbuo dongh wuov ninh mbenc ziangx bun mbuo, oix bun mbuo duqv zipv, oix bun mbuo duqv zorqv cuotv daaih naaiv baamh gen daaih longc. Mv baac se gorngv hnangv mbuo nyei hnyouv sie nor, mbuo mv haih zipv duqv oc. Jiex gorngv taux i diuc gouv maaih dauh jiex muangx ndo wuov weic laaix ninh muangx waac. Liuz ndo wuov Tin-Hungh gorngv heuc ninh mingh da'gaang zuangx jienv wuov maah, wuov maengx ndo wuov jomc maah, ninh mingh da'gaang zuangx jienv wuov 5 hnoi. Zuqc mienh yaac za'gengh ninh jiex mingh jiex daaih, ninh mingh bueix mingh horngc naamh la'haaix, 5 hnoi maiv dongz sin dorn ngaengc. Ndo wuov, liuz nqa'haav Tin-Hungh longc ninh zoux feix fuc nyei gong camv guaix ih zanc. Ninh mingh haaix ndau yaac maaih mienh sienx camv guaix. Ninh mingh wuov Africa maaih mienh laanh, wuov daaih sienx nyei wuov, zeiz cin zeiz waanc baac laanh nyungc, zeiz saeng baac laanh nyungc, wuov daaih sienx Tin-Hungh la'haaix. Liuz maaih dauh nor, wuov Tin-Hungh heuc ninh bieqc wuov laanh, bieqc da'laatc mingh liuz da'gaang zuangx jienv wuov jomc. Ninh gorngv, zungv auv taux nyei biauv aqv. Yie zuqc bieqc deix hnyouv, yie mv qiemx zuqc hnyouv nor, mv baac Tin-Hungh heuc ninh liuz, ninh muangx waac, ninh mingh ei jienv zoux liuz, cuotv taux wuov gaengh ndaangc, dongh wuov caux-sie tengx mbuo check out wuov dauh wuov, gorngv mbuox ninh laengz zingh meih muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv hnangv meih muangx Tin-Hungh waac, meih nyei daic mi'aqv, zungv maaih ziangx cong daaih dapv jienv yunh mbenc jienv buonv ganh aqv. Ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aah, se gorngv hnangv meih zien maaih nor, ih muonz meih zuqc cuotv, ih hnoi meih zuqc tengx cuotv bun yie buatc oc. Meih zuqc fungx dauh mienh daaih taux nyei nduov norm da'laatc daaih liuz da'gaang zuangx jienv wuov maengx ndongc oc. Liuz weic laaix ninh dauh mienh muangx waac, liuz za'gengh Tin-Hungh nduov ziouc bun dongh naaiv bung da'laatc daaih mienh zieqv gorngv Tin-Hungh za'gengh haiz nyei, liuz ziouc cuotv maengx nor. Tin-Hungh gengh longx haic, aamen. Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh, aamen. Tin-Hungh oix bun mbuo baengc mienh duqv longx, oix bun mbuo maaih baengc nyei mienh. Mv dungx hnamv gorngv, yie gox aqv, yie daaih benx mienh gox mienh, gox nyei mienh naaiv daaih zuqc maaih baengc aqv. Mv dungx hnangv naaic hnamv gaax. Mbuo zuqc hnamv gorngv yie duqv longx nyei, yie duqv nduov zorc baengc nyei qaqv yiem Yesu. Aamen. Zuqc hnamv wuov hlutv wuov dauh m'sieqv dorn nor, da'faanh yie yietv duqv muoqv ninh, fai yie yietv muoqv ninh, yie ziouc duqv longx aqv. Nduov liuz, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc yaac baac, mbuo nyei ga'qiex lo haaix, mbuo ganh gunv duqv mbuo nyei ga'qiex lo haaix nyei mienh. Maaih ziangh hoc mbuo haiz nduov liemh zeih nzauh, liemh zeih gamh nziex, liemh zeih qiex jiez fai hnangv haaix nor, Mbuo mv nangc duqv daaih liuz zuqc mv ga'qiex daaih hoic mbuo nyei mienh naaiv, mbuo ndongc haaix oix zoux longx yaac mv haih, ndongc haaix oix zoux daaih mv gamh nziex yaac mv haih naaiv, mbuo zuqc mbuo duqv Tin-Hungh maan mbuo. Tin-Hungh maan mbuo naaiv, nduov ninh nzaaux guangc nzengc deix ga'naaiv mingh. Maaih deix naaic ninh zeiz gorngv yietc nzunc duqv lorqc, yietc nzunc nzaaux duqv nzengc lorqc. Mv baac mangc mbuo laanh lauh bun mienh daux gaux maan lo haaix liuz nor, nduov ninh yietc nzunc zorc, yietc nzunc zorc, yietc nzunc zorc, bun mbuo duqv longx, duqv longx jienv mingh nyei, aamen. Haleluyaa. Humble yourself. If you go through something and you cannot overcome it, doesn't matter how small it is or how big it is, God can supernaturally strengthen you to overcome those things. I'm just being obedient to His voice. You should also be obedient to His voice. Hallelujah. In Jesus' name, you're forgiven, you're strengthened, you're more than an overcomer. In Jesus' name. Fire! Maybe you're going through, in Jesus' name, you're forgiven. Be healed. Be set free. Whatever that is in this body that's not of God, come out right now in Jesus' name. Fire! Maybe you're struggling in relationship. Maybe you're struggling in finance. Maybe you're struggling in career choices or school choices. Or maybe you are struggling with substances, cigarette, drug, marijuana, whatever. Or maybe you are going through things that's so deep you can't tell anyone. Maybe you have addiction. You have something that you need to overcome and you have not been able to. Hallelujah. Mbuo maaih baengc nyei mienh, se gorngv hnangv mbuo sienx gorngv ih zanc Yesu hnangv ui nor, longx jienv yie nyei, mbuo gunv cuotv daaih bun yie maan mbuo liuz Tin-Hungh zorc mbuo. Se gorngv hnangv mbuo mv sienx nor, mbuo la'guaih cuotv nor cuotv daaih naaic, mbuo duqv nyei buoz maan mbuo hnangv duqv Tin-Hungh qaqv. Mbuo daaih nyei ziangh hoc mbuo zuqc sienx gorngv Tin-Hungh hnangv ui longx nor, longx jienv yie nyei. Mbuo za'gengh oix zuqc sienx. Hnangv yie wuov zanc yie benx nzunc gauv deix gorngv jiex bun muangx oc. Ndie janx-muangz bun daaih ndie liuz nyanc nzengc mi'aqv, mv longx. Mbuo gorngv nduov horpc zuqc yie mbuo duqv 12 norm heuc nyanc, yie mbuo norm heuc zuqc longx liuz nyanc nzengc 12 norm mv longx. Liuz yie mingh huaav Eastern Washington, yaac jienv nyei auv mingh taux wuov mingh, yie nyei hnyouv ziangh diuc jauv ziangh hnoi sienx gorngv maan mbuo yietv mbuo maan mbuo ziouc duqv longx aqv. Yie mingh taux ninh mbuo yietv mbuo maan yie liuz, jaa 10 นาที hnangv ziouc longx. So, okay, if you have sickness in your body, aches and pain in your body, if you're suffering from something, come out. We lay hand on. Hallelujah. In Jesus' name. Suiv guangc ndutv nzengc mi'aqv. Hallelujah. In Jesus' name. Mbuo longx daaih baengc cuotv nzengc, norm mbui nyei cuotv nzengc, zingh borqc bun nyei cuotv nzengc, taux qiex cuotv, haaz cuotv, baengc cuotv nzengc, sin-sietv cuotv nzengc. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yesu nyei mbuox qiex beqv nyei gorn cuotv mingh, bun jienv dauh gaengh. Hallelujah. Zorng zienx mun lungh gorngv mun cuotv mingh. Dongh Yesu nyei mbuox ih zanc norm, ih zanc norm ga'naaiv dongh gomv jienv nyei gorngv gorngv zienx naaiv cuotv mingh. Dongh Yesu nyei mbuox ndutv mingh, ih zanc norm ziangh hoc ndutv. Hallelujah. Dengv Yesu nyei mbuox. Hallelujah. Dengv Yesu nyei mbuox bun nyei bun nyei jauv, bun nyei wuov baengc yietc zungv ih zanc nor ziouc biouv nzengc, hnangv jangx nor biouv nzengc. Yesu nyei mbuox. Haa^le^lu^yaa. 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 Dongh naaiv mauv nyanc mauv hopv nyei mienv, wuov ninh nyanc zoux bun ninh ga'sie, bun ninh sin wuov junc lo haaix, wuov nyanc lo haaix gaux fai nyanc daaih liuz mv haih horpc, wuov cuotv, haih wuov, bungx cuotv lo haaix wuov, dengv Yesu nyei mbuox zanc cuotv nzengc mingh. Haa^le^lu^yaa. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Tin-Hungh. Thank you, Tin-Hungh. Thank you, Yesu. Hallelujah. Bun meih duqv ei jienv meih sienx nyei. Bun meih duqv ei jienv meih sienx nyei. Ih hnoi meih daaih bun yie duqv maan meih, meih sienx gorngv Yesu gomv jienv yie, gomv jienv yie nyei maan meih, zeix yie maan meih, benx Yesu maan meih, bun meih duqv longx ei jienv naaic. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Anyone else? Hallelujah. In Jesus' name. In Jesus' name, peace, blessing, strength, joy come upon her right now in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Anyone else? Maaih daaih fai longc daux gaux. Hallelujah. Hallelujah. Lord is God, we thank you that you heal our heart, you heal our soul, you heal our body. You are the deliverer of the oppressed. This sister have been oppressed by the spirit of infirmity, like the one that's in the Bible, making her not able to stand straight in her back right now. I command that spirit of infirmity to come out in Jesus' name. Fire. Hallelujah. In Jesus' name. Anyone else? Hallelujah. Glory be to you, Lord. Strengthen her body, Father. Strengthen her body. Strengthen her body in Jesus' name. Strengthen her body in Jesus' name. Hallelujah. Heal her knees, her leg. In Jesus' name, strengthen her leg.